Nang nidung avedet tame thang alam ave. Nang kaprek alongle do tame, nang nahok le do tame, kaiketa ning karong pen le donon. Lahelo ne kenangji ke. Chinilo, nephan nangtengnedetlo nang. Bonta eson nangchoningri. Puthot ke madu akai along ta kanghon amen pen kejui ason pinchongdetri. Ning nangdukdok pikan. Nang ne kai pen damjuilo, ne thang nangpupe. Sitame damde aphrang ephong bak anle nelong lam nangchingki peme asonte, ne ta nang ason kaiketa ning arong ver apotlo. Ne kechokche kethenei lahelo. Aphrangsi nang kechokche ason do-an nangkadiya lapen nening nangchethe pen puthot nangphan kanghon nangkepithu. Chinilo, pinisi komatma ahokpet pen ning nangkehang abang kesung suri do tame alang idungsi doverji. Bonta ephan ning nangkedokde abang ke asapso bak alam pathesi kai along pen damjuiji.